Zoo siab ntau kuv npawg Lwm Xeem Xyooj zoo siab tau tuaj ntsib peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Lub sij hawm no vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ntsib lub hmaj tshwj kwb khi luag ntxwb ntxhi nyob nrog rau txoj kev khwv noj khwv haus thiab nrog rau txoj kev kawm kev txawj kev ntse. Hnub no peb mus tham txog hais tias Vaj Ntxwv Xalumoos tau qhuab ntuas thiab tau qhia txog peb kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no peb tsum xaiv yam dab tsi, peb tsum xaiv txoj kev txawj kev ntse coj los ua lub kaus mom kub rau peb cov tub txawg tub ntse ntoo. Hnub no kuv coj peb mus tham txog tias muaj ob yam nyob rau ntawm peb txoj kev xaiv. Peb yuav xaiv tus neeg ruam tsab ntse lossis peb yuav xaiv tus neeg txawj thiab neeg ntse. Muaj ob txoj kev rau peb taug, yog peb xav taug mus rau txoj kev yog thiab peb mus xaiv tus uas muaj kev txawj thiab muaj kev ntse nrog ua ke, peb lub neej cia li cuag tau txoj kev vam meej. Yog tias peb yuav mus xaiv tus uas ruam tab sis ho tsab ntse, yog peb yuav mus caum tus ntawd lub neej vam meej yuav caum tsis cuag luag. Vaj Ntxwv Xalumoos thiaj hais nyob rau ntawm phau ntawv Paj Lug tshooj 14 nqe 24 hais tias, tus neeg uas muaj kev txawj ntse yog lub kaus mom kub rau cov neeg ncaj ncees uas muaj kev txawj ntse ntoo, tiam sis txoj kev ruam yog txoj saw rau cov neeg ruam coj. Yog li no tus neeg uas ua tim khawv tseeb cawm tau neeg txoj sia, rau qhov nws yog tus neeg ncaj ncees, nws yog tus neeg muaj nplooj siab dawb siab zoo, nws tsis ntxo leej twg, nws muaj li cas hais li ntawd, nws hais raws li muaj nws thiaj li hais, tsis muaj nws tsis hais. Nws hais raws li kev ncaj ncees, nws hais raws li kev siv tau, nws hais raws li tus neeg muaj kev txawj thiab kev ntse cov lus. Nws tsis yog neeg ntxo yub, nws tsis yog neeg tuam mom lwm leej lwm tus, nws tsis yog tus neeg ua raws li nws lub siab xav, tab sis nws ua raws li kev ncaj ncees, raws li txoj kev txoj cai uas luag tau tsim muaj nyob rau teb chaws ntawm nws nyob ntawd. Tus neeg uas ua tim khawv tseeb yuav cawm tau neeg txoj sia, tiam sis tus neeg uas ua tim khawv tsis tseeb yog neeg ntxeev siab, vim tias tus neeg ntxeev siab ntawd nws twb pom luag ua qhov tseeb, yog muaj tseeb li nws hais, nws cia li mus liam qees hais tias tsis yog li nws hais, nws yog tus txhaum, nws cov lus nws hais nws tsis yog lawm, cia li mus ua tim khawv tsis tseeb, muab tus ntawd qhov tseeb ua qhov cuav, qhov cuav ua qhov tseeb. Neeg txiav plaub txiav ntug lawv cia li lam ntseeg tus neeg ua tim khawv ntawd, vim tias ib tug neeg twg raug plaub raug ntug, ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus, luag muab coj mus tim ncauj tim lus hais plaub hais ntug, luag tias ib tug ces yuav daj, ob tug ces yuav deev, peb tug ces thiaj li muaj tim tseev. Yog li no ib tug tswv hais plaub twg yuav tsum coj tau ob tug peb tug mus ua tim khawv ua qhov tseeb, luag thiaj li yuav txiav txooj plaub ntawd thiaj pom qab hais plaub. Yog li no peb yog ib tug neeg ua tim khawv tsis tseeb, cia li muab tus neeg uas tseeb ntawd ntxeev ua qhov tsis tseeb. Lawv txiav plaub txiav ntug rau tus neeg uas ua tseeb ntawd, tus neeg uas hais yog ntawd hais tias nws tsis yog lawm, ces txog thaum kawg tus tseeb tseem muab ua tus cuav, tus swb muab ua tus yeej, tus yeej muab ua tus swb. Yog li no tus neeg uas ua tim khawv tsis tseeb ua rau tus ntawd zoo li tej laus pheej hais tias noj tsis tau ces yuav tuag, hais tsis tau ces yuav swb, vim nws tsis muaj phooj ywg los ua kev ncaj ncees, los ua tim khawv qhov tseeb rau nws. Nws yog ib tug tsis muaj phooj muaj ywg, tsis muaj kwv muaj tij los ua tim khawv rau nws, ces txog thaum kawg nws yog tus swb. Yog li no peb Hmoob nyob rau peb teb chaws kev ua plaub ua ntug feem ntau peb ua plaub ua ntug los ntawm ntxo yub, ua plaub ua ntug los ntawm ua tim khawv tsis tseeb. Peb Hmoob thiaj li muaj kev ploj kev tuag los ntawm txoj kev hais plaub. Muaj tej tus txiav txim tsis tseeb, ces txog thaum kawg lawv cab tag nrho cov hais plaub thiab cab tag nrho cov tswv plaub thiab cov neeg ua txhab khib pis nyas cov tim khawv thiab cov txiav plaub coj mus ua plaub ua ntug saum ntuj saum rooj txiav txim, ces ua rau lawv ploj tuag ob tog huv tib si. Tog yeej los yuav tsum tuag, tog swb los yuav tsum tuag, lossis tus txiav plaub los yuav tsum tuag, thiab nrog rau cov ua tim khawv tsis tseeb los yuav tsum tuag. Yog li no tus neeg ua tim khawv tsis tseeb thiaj li ua txoj saw hlau los khi nws caj dab, tab sis tus neeg ua tim khawv tseeb thiaj li zoo li tus dej uas cawm neeg txoj sia. Yog li ntawd Vaj Ntxwv Xalumoos thiaj li hais tias yog tus neeg ua tim khawv tsis tseeb yog ua txoj saw hlau khi nws, tab sis tus uas ua tim khawv tseeb zoo li tus dej cawm siav uas cawm neeg txoj sia. Nyob nqe 1 peb tham tas li ntawd, nram no peb tham nyob nqe 2 hais tias tus uas hwm Vajtswv thiaj li yog muaj chaw vam khom, muaj chaw cia siab thiab hwm, thiab lwm hnub koj tej xeeb leej xeeb ntxwv thiaj li yuav huaj vam. Peb kev ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, Vajtswv yog tus Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej. Peb ua neej nyob rau ntiaj teb no peb tsum hwm Vajtswv thiab hwm nom hwm tswv, hwm niam hwm txiv, peb tus kheej los peb thiaj tau lub neej zoo. Tsis tas li ntawd peb cov xeeb leej xeeb ntxwv los yuav tau lub neej zoo ib txheej dhau ib tiam zuj zus, vim peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no peb ua neej ncaj ncees, hwm Vajtswv, hwm nom hwm tswv, hwm niam hwm txiv. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub thiab pab rau sawv daws kom sawv daws noj qab nyob zoo. Ntawm no kuv Npog Lwm Xeem Xyooj, ua tsaug ntau.